Kha a sia cu kai lawm. Tuzing hi kanmah tuiphe tuiyim hu ka pa Pu Tial Ling zong a van ṭhu kho i kai lawm. Na kan chimmi cu vei kan ngai ko. Dothlennak he nan thei bantuk i mipi dothlennak an ti tikah nuhmei nu zong nih a duh lomi kha a kan chim lo ahcun a nga lo. Kanmah pi lawng nih duh in um kho si lo. Cun bia kan chim tikah hin mi ai thleng lo ahcun chim lo ah a ṭha. A thi humi zong hung ko seh, ai lawmmi zong i lawm ko seh ti hi kei cu ka duh dang si. Kan chim lai i zeihmah ṭhalem lomi minung zong a thi hung ter lo, minung zong a liam ter lo, an thinlung zong thleng kho lomi bia hi cu chim lo ah ṭha ti hi kei cu ka policy si. Cucaah kan chimmi hi minung i thleng seh ti kan duh ruangah hi kan chimmi si. Ṭhatlonak ah ṭhatnak ah i thleng ding. Ṭhatnak ah ṭhatdeuhnak ah i thleng ding ti kha kan duhmi si. Mipi hna ruahzia rak kan thiam ko u. Tuni ka chim dingmi bia hi vei fak sual hnga maw? Cun i phorhlawtnak zong ah nan ruah sual hnga maw? Khate kha van chim hmasa ka duh i. Kha Chinpi ah atu i nainganyi usawng Chinpi luthu a kalpi cuahmah mi hi Chinland Council kan si. Chinland Council kan si i a kan tai lengmang. A kenkip i e ka van chim lawlaw ko lai i Chinland Council ti dah lo cu Chinpi tu luthu a hruai kho ding bu le phu le a phuai a si pakhat hmanh Chinpi ne an um lo ti kha lambar van chim ka duh. Nan ha tla tla lo cu kei cu ka thei lo. Keimah nih ṭha tein ka hmuhmi si. Chinland Council ti dah lo cu Chinpi nepi Chinpi pi pi tu luthu a hruai kho ding a phuai si an um lo ti kha nan i fiang a hau. I kanmah Chinland Council pi hi cu bantuk sin a ṭan kan nei tikah ṭha tein hruai khawh ding ah nan tlamtling maw na kan ti ahcun kan tlamtling lo. Cucaah kan i sersiam a hau. A herh ahcun kan policy zong kan thleng lai. A herh ahcun minung zong kan i thleng ko lai. Cu ti lo ahcun Chinpi hi a si kho ti lai lo ti hi a fiang tuk. Tha zeiruang ah dah Chinpi ah Lairampi ah hi Chinpi ah hi Chin le Council ti dah lo cu a dang hi a hruai kho ding an um lo ka ti ahcun a dang papoh hi zo hna law an min cu ka chim lai lo an min chim ni zong ku huam pa ti lo le ve tan le ma tang bu kawl hol in cun e phuaisi pong a che khang upadi an nei lo a dang a phuaisi papoh hi kan ni cu phuaisi pong a che khang upadi an ho kan nei cu U Aung Thu nih a chimmi hi ka, ka pom lengmang mi cu NUG hna hi Tawlhai kala nan hman dingmi chekha upadi han hna hi tuah u law an ti le NUG an tuah duh lo an tuah ngam lo an tuah kho fawn lo cucu an minung pawl khi an santlai lo la si lai cu cu i kan nih cu a ṭhat ṭha lo cu um ko seh law Chinland Council cu Tawlhai kala ah nan hman ding Chinpi a chekhang upade tuah u ti a cian kan piu le kan tuah le mah ning te cu kan kal. Zeiruang ah Chinpi Chin le Khongsi pi hi atu te a kal khawh ti ahcun chekhan upade Chinland phuaisi pung a chekhan upade na ṭhawn se tong ruang ah a si. Lumhuzi nih cun rampi a hruai kho lo. I lemsoi nak lawnglawng hi rampi a ser kho lo. Rampi a hruai khomi cu, a ser khomi cu mah atu i aa telmi paoh i hruainak ah aa telmi paoh nih an an sermi chekhan upade le upade lawnglawng nih rampi cu a hruai kho ding kha si. Thlacamnak te lawng nih a hruai kho lo. Pathian hi rian a ṭuan tikah mu a thluangthlang i rian ṭuan lo. Sanhit cia tein Pathian zong hi rian a ṭuan. Mah kan tuahmi cungah hin Pathian nih cun rian a ṭuan i a chehkhang upadi pi um ruangah hin mah te cu kan zul i pakhat pa nih a van sual tikah a chehkhang upadi ning a si ti lo kan ti ahcun aw a si maw kan ti i kan i sersiam. Pakhat phu nih hitihin a ti kan ti tikah aw si maw ti i a chekhan upadi le upadi ning tein an kal lo tikah mah lawnglawng ah khan a sersiam kho. Cucaah Varong sin i ṭasin ka chim duhmi cu kanmah Chinpi ah ummi Chin miphun vialte lung awṭawm nei hlah u. Lung awṭawm nei hlah u. Hmailei ah a caan ten ding bu khate um khawhnak ding remdaihnak tuah ding hna hi vei kan tuah ve ko lai natein Chinland Council fek ngai in a kal kho lawnglawng ah Chinpi nih a remdaihnak um kho lai. Chinland Council hi Khuaisipung a chekha upadi nih ṭha tein a kal kho ahcun Chinpi ah remdaihnak um kho lai. Cucu si lo ahcun remdaihnak um kho lai lo ti hi keimah ka hmuh dang sang. Cucaah i fumtawn ti hi luhmuzia i fumtawn cu khong si lo. Mu le upadi ah hi i fum khawh, fumtawn khawh a si. Thate kha van chim ka duh i Chinland Council hi phaisa tampi hlam bantuk rak kan pe ṭhan u. Atu hi cu ka lung a tho ngai mi cu kan chairman zong Chinland Council chairman pi zong rak tlung cang i naite ah a voi nga na Chinland Council CYP hna kan tuah i mu ṭha kho taktak i upa lungfim ṭhiamṭhiam hin si. Keimah bantuk lunge deuh nih hin cu kan in hruai ah cu mu keimah bantuk nih kan hruai ah cu mu lam ah kan in pilter sual lai. Cucaah kanmah kan chairman Pu Zin Cung a mi van chim pa tuah ning a van phan i meeting pi a kan hruai tikah hi mu zapi zong nih kan hna ngam i keimah bantuk i a hrawkhrol deuhmi nih vukvak vukvak ti a phiah kan tuahmi zong kha kan tuah ngam ti lo. Cucaah atu hi cu kan hna ngam ngai. Pathian nih hin kan chairman Pu Zin Cung am hman te lai i kan ṭhancho thluahmah ko lai ee phaisa zong rak kan pek u law Council ah hin cun phaisa zong fir khawh a si lo. Zeiruang ah Chinland Council pi ah phaisa fir khawh a si lo. Phaisa luai to sa mu tuah khawh a si lo. Sayin si chopi kan nei cu. Cucaah a chekhan upadi ding i a kalmi kan si tikah mi pakhat te hna pahnih te hna a phuaisi pakhat pahnih te hna nih hin duhpaoh in tuah khawh a simi tuah khawh a simi a si lo. Cu bantuk phuai a si ahcun ṭha tein kan fekter ahcun Chin pipi cu kan Chin rampi cu a dam lai i ṭha tein a kal kho fawn lai ti kha i phorhlawnak si loin Chinland Council kan kal ning te kha fiang tein mipi sinah ka van chim duhmi si ka lawm.